Gott kvöld og velkomin í þessa vínsmökkun. Nú, í þessa vínsmökkun munum við bæði leggja mat á ákveðið rauðvín og við munum einnig skoða nokkur af killunum mínum úr Call of Duty. Nú, ég ætla bara að byrja að kynna vínið. Þetta er Rioja-vín frá Muga. Nú, þetta er árgerð 2012. Og, já, ég er satt að segja, er komin með í glas og ég er á síðustu dropum blöskunar. Við byrjum náttúrulega með þetta litinn. Kíkjum fyrst á eitt killcam. Við höfum það hér. Nú ég legg til þessum og tek hann með hníf. Við getum tekið tvö killcam fyrst og það. Þetta eru tveir í einhverjum kröpum dansi og ég næ hérna einu og tökum einu. Þetta er bara, ég er hérna á hlaupum. Næ þessum. Svona getur við hættulegt að gá ekki að sér. En já, rauðvínið er, það er frekar dökkt. Þetta er svona dökk rauður litur. Hann er ekki fjólublár eins og sum nýja heimsvínin geta verið. Já, það er svona ekkert mikið að segja það. Ég kann ekki meir það svona. Leggina á rauðvíninu, sko. En. Sko. Það er ekkert sterk lykt að því. Það er, hún er svona. Hún er mjög góð. Hún er svona gefið til kynna. Þetta verður svolítið þurrt. Og svolítið mikið af tanninum. Ég myndi segja. Ég myndi segja frekar þurrkaðar ávextir en eitthvað annað. Svolítið kryddalykt. Kryddalykt eins og kom. En svo við kíkjum aftur á killinn. Þá hleyp ég hérna. Já, þessi náði að skjóta mig fyrst. Og ég draf hann samt sem síði nú að maður sé býsna slunginn, segi ég. Hérna kveikti ég á hljóðdempara, þannig að þessi hefur ekki í mér. Svo stekki hér. Þetta er vel gert, það verður að segja þess að þér. Það verður ósýnlegur, ég náði honum. Hérna kemur eitt sjá því. Ég sé að það er sprengi hana. Kveikja hljóðdemparanum. Stekku. Getum í breynið. Nú. Bragðið á rauðvíninu er. Það er nokkuð þurrt og nokkuð kryddað eins og Rioja-vín eiga til að vera. Það er svolítið tanninn líka. Ég ætla samt að segja að þetta er ekkert svona, þetta er ekkert skrýmsli, sko. Þetta er eiginlega bara svona svolítið alvarlegt og gott rauðin. Ég myndi segja gott balans. Það er ekki. Þetta er ekki eitthvað sulluvín, þú myndir ekki kannski nenn að drekka þetta heilt kvöld, en eins og með steik eða einhver svo leis, þá er þetta er akkurat þannig kraftmikið. Reglulega gott á bræðið. Nú hérna sjáum við að ég sé einnig út um glugga og elti hann. Tók hann þarna. Og hérna kem ég ofan frá, það er mennur í skotbardagana, klikka einu sinni og svo næ ég honum. Þetta er einn að hlaupa, aftur skotbardagi, ég er næja, enda þannig að skotbarda, snirtilega. Nú, flaska af þessu kostar 2200 krónur held ég, og fæst bara í ríkinu. Þetta var keift með steik, en það er bara áttum eina afgangs, sem að
sem að ég fekk mér í kvöld eða við Kristján og þetta vín sem að ég aftur að kaupa aftur þetta hentaði mjög vel með steik þetta frekar kraftmikið svona svolítið þurft reglulega gott á bragðið gott balans þannig ég ætla að mæla með þessu ég ætla að gefa þessu ég ætla fyrst að horfa kill nokkur kill og svo ætla ég að gefa þessu stjórnur sé það mikver hérna smá og trefa hann svo slapp hann að naumlega það einhver annar verið að skjóta mig hérna tók ég smá með byssu sé ég tók hann að drap þennan hoppa hérna greið tvo hérna styrstilega gert ber hérna inn vendi hérna viðbót kýli hann og greið hann greið svo annar hérna þannig þá eru komið eitthvað 4-5 kill já, þar endaði þetta já, stjörnugjöfin Ég sé enga ástæðan sem gefa þessu víni fjóra stjörnur Þetta eitt á topp 5 svona steikavínu ef maður að kaupa sjálfur til að hafa heima eða einhver komi steik nautakjöt eða einhver svona þunga steik á hérna Nú ég tekkaði aðeins á þessu brugghúsi Múka þetta sem sagt þetta alltaf á Spáni þetta í húsi sem einhverja nokkur hundru ára gamalt og þeir gera mikið alltaf vínum, þeir gera rósavín og náttúrulega hvítvín Ég held til hljóta sér af þessi í þessum Rioja, eins og mikið af spænsku hérna rauðinshúsum að gera. En já, ég las mikið meira sko, en ég bara manna ekki. Þannig að þá skulum bara skoða síðasta kilið. Nú, síðasta kilið myndi ég segja, mjög vandað. Fylgist þið bara með, segja hvað gerist. Þið heyrið klukkan fann að tefa. Klukkan fann að tefa, matsið að vera búið ég hleyp eftir hérna og búm síðasta matsið og þá fáum við hérna round ending kill cam í slow motion fylgist ég með þessu Guðfallegt Takk fyrir mig